Ӕмӕ ма нӕ абоны программӕйы кӕронбӕттӕн информаци. Дзӕуджыхъӕуы уыдис дзыллон информацион фӕрӕзты хсӕн мини-футболӕй турнир. Сарӕзтой йӕ фыццаг хатт йӕ амидингӕнджытӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады уӕнгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй ерыс кодтой ӕхсӕз командӕйы. Футболы бардуаджы афтӕ бафӕндыд ӕмӕ нӕ телекомпанийы къорд ӕртыккаг бынат райста. Уӕлахиздзаутӕ та разындысты газет «Северная Осетия-йы хӕдахуыр спортсментӕ. Уыдысты, дыккаг бынатмӕ чи рацыд, мыхуыр ӕмӕ дзыллон информацион уыцы комитеты командӕйы ӕвзыгъддӕр. Раздӕры къӕпхӕны хъазгӕйӕ сӕ тыхтӕ рауадысты ӕмхуызон. Уый фӕстӕ сӕ кӕрӕдзимӕ схӕцын бахъуыд. Цӕуыл ахицӕн сӕ хъазт, уый загътам. Нӕ командӕйы ӕртыккаг бынаты мастыл нын иучысыл садджын кодта иу хъуыддаг. Ӕппӕт командӕты уӕнгты хсӕн тӕккӕ рӕстдзӕвиндӕр рауад нӕ телекомпанийы информацион службӕйы уацхӕссӕг Плиты Хетӕг. Асӕй кӕд се ппӕтӕй къаддӕр уыд, уӕд уӕд ӕнӕуый та алкӕмӕй сӕрӕндӕр фӕцис. Йе ддаг бакаст ын фӕпайда иннӕты хсӕн-иу ныхмӕлӕууӕджы дуӕртты цур куыд февзӕрд, уый-иу ӕмбаргӕ дӕр ничи бакодта. Кӕс ӕмӕ та Хетӕджы фӕрцы пурти хызӕджы бамидӕг. Ӕдӕппӕтӕй Плийы-фырт бакъуырдта, хъуыдымӕ ахъуыды ма йыл кӕнут, растдӕриддӕр ӕхсӕз пуртийы. Кӕронбӕттӕны турниры уӕлахиздзаутӕн байуӕрстой кубоктӕ ӕмӕ майдантӕ. Хӕдахуыр командӕты хсӕн ахӕм турнир фӕнд кӕнынц ӕрвылаз дӕр аразын.